jubilé en Canada. Hélas, que l'impie, au milieu des plaisirs d'un factice bonheur, que lui prodigue, un jour, une vaine splendeur, craint les maux de la vie. Le calice qu'il boit enivre sa raison de criminelles espérances. Mais, saisi de frayeur auprès des jouissances qu'éveille son ambition, il s'arrête un instant au bord du précipice. Et malgré le triomphe où lui sa passion, il voudrait échapper aux angoisses du vice. Consolante charité, si le monde pervers pousse l'iniquité, que ce méconnaissant lui-même, l'homme irréligieux, d'un sophisme cruel mérite l'anathème. Dépose dans son cœur ton baume précieux. Ouvrez-vous à la fois, temple sur nos rivages, sonore carillon annoncez les hommages auprès de la divinité d'un peuple plein de loyauté. Oh, quel brillant aspect! On voit l'or et la myrrhe, des cierges allumés, des vases de porphyre, contenant parfums les plus doux. Les autels sont couverts de soie et de guirlandes. Les prêtres ont béni les nombreuses offrandes du peuple repentant. Quel saint recueillement! Je te salue, oh Vierge, unique sur la terre. La gloire, la sagesse habite dans ton sein, que le Dieu de Sion remplisse la carrière. Que béni soit ton nom entre toutes les femmes. Le fruit que tu conçois porte un signe divin. Oh, Jésus-Christ naîtra pour le salut des âmes. Mère du Créateur, donne-nous la tendresse pour qu'un vrai repentir sauve le genre humain et chante à notre mort un hymne d'allégresse. Auguste vérité, si pure en tes attraits, que brillante est la chair, où ta voix angélique enseigne tous la paix. Quand tu tiques au cœur la céleste musique, en son mélodieux, répète tes bienfaits. Au-dessus de nos têtes, flotte ton pavillon, arboré dans les cieux. Ah, son éclat est radieux, confondant les faux dieux, il prouve ses conquêtes. L'emportant sur ton courroux, ô Seigneur, que ta clémence accepte l'obéissance de tes enfants à genoux, que ton sang précieux fléchisse ta colère, ton essence nourrit les germes de la foi, comprends notre misère, nous adorons ta loi.